Grai chyeju kaba sai hku re. Dai jang gaw, anhte ni ndai ahkying aten hkaw asak hkrung ai mungga hpe anhte ni kachyi mi rau chyawm hkam la ga. Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 19. Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 19 rai na re. Hti yu ga. Kaning rai nme law, masha langai mi a madat mara ai a majaw, ga daga hpe yubak kap ai ni ngu shatai mu ai hte maren, marai langai mi madat mara ai lam a majaw, langlak hpe dinghpring ai ni ngu shatai mu ru ai. Chyeju kaba sai. Anhte ni gaw Karai Kasang a chyeju a marang e hkye hkrang la hkrum ai ni re. Karai Kasang a chyeju a marang e hkye hkrang la hkrum ai anhte ni gaw, ndai dinghta ga kaw sak hkrung nga ai, yubak kap let sak hkrung taw nga ai masha ni hte anhte ni gaw n bung ai. Hpa baw majaw n bung ai i nga yang gaw, anhte ni gaw hkye hkrang la hkrum sai ni re majaw, hkye hkrang la hkrum sai ni a myit kata hta hpa baw nga ai i, kadai nga ai i nga jang gaw, Yesu Hkristu nga ai. Yesu Hkristu a myit masin rawng ai, Karai Kasang a myit masin rawng ai. Dai majaw n bung ai re anhte ni gaw. Anhte ni gaw hkye hkrang la hkrum ai, teng ai nga jang, anhte a myit kata gaw kadai rawng taw ai i nga yang gaw, Karai Kasang rawng taw ai. Yesu Hkristu nga ai. Dai re majaw, yubak kap tina dinghta ga kaw naw asak hkrung ai nga yang gaw, anhte ni hte n bung ai, ngu, anhte ni gaw hkye hkrang la hkrum ai ni re. Ya nkau mi gaw hkye hkrang la hkrum ai, hkye hkrang la lu sai, hkye hkrang la lam hte seng de na lu sai. Dai hku nga tsun timung, hpa baw naw nga i nga yang, yubak naw nga ai, mara naw nga ai nga tsun ai ni law law nga ai. Dai hku nga tsun ai ni law law nga ai. Dai majaw, hkye hkrang la lu sai ni gaw kadai nga ai i nga ai, Yesu Hkristu nga ai. Yesu Hkristu rawng nga ai. Dai jang gaw, shi a kata hta Yesu Hkristu rawng ai re majaw, yubak gaw n nga ai, san seng sai wa re, dinghpring sai wa re. Ndai Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 27 kaw, anhte ni yu ga nga yang, kadai hpe mu lu ai i nga yang, Yakup hte Esaw hpe mu lu ai. Yakup gaw shaman chyeju hkam la na matu, kawa hpang de sa na matu n gwi ai, agam ai myit grai rawng ai, n gwi ai myit grai rawng ai. Hpa baw majaw i nga yang gaw, kahpu gaw, kahpu mahtang gaw ndai lata hkan, ndai singda i shingma hkan, lata hkan, amun grai tu ai. Rai tina, shi nga yang gaw amun n tu ai. Chyum laika gaw hti yu ga nga yang, gara hku nga i nga, krin ai nga i, krin ai, krin ai n tu ai, tsawm htap ai i, si mani tsawm htap ai wa rai na hku nga Yakup gaw. Dai rai majaw, kawa hpang de sa na shaman chyeju hkam la ga nga yang, shi grai n gwi ai. Grai n gwi ai. Hpa baw majaw n gwi ai i nga yang gaw, shi kaw gaw amun mung n tu ai. Lama na, Yakup gaw kawa hpang de shang wa nna, "Awa, awa, ngai hpe shaman chyeju jaw ai rit. Sa shaga taw nga na, kanu jaw dat ai si mai gawm hpe sa dat ai n ga, sa dat yang, kawa gaw hpa baw galaw na, masawp yu na rai nga, san tat yu na, masawp yu na rai nga. Masawp yu yang gaw, amun n tu ai rai yang gaw, shi gaw hpa baw kadai rai taw nga na, Yakup rai sai nga yang, shi gaw shaman chyeju gaw n lu sai." Chyum laika gaw hti yu ga yang, matsa mawa hkrum na i, dagam dala hkrum na lam sha nga ai, shaman chyeju lu la na n rai sai. Rai timung, Yakup gaw dai kaw sha hkring mat ai n rai nga ai. Yakup gaw dai shara kaw sha htum mat ai n re, hkring mat ai n re, shi a lam gaw. Shi na myit hta n gwi ai, ngai gaw tsawm htap ai wa re, ngai gaw si mani ai wa re, awa. Ngai gaw si mani ai wa re, ngai gaw tsawm htap ai wa re. Anu, Rai tim, Yaku a lam gaw dai kaw hkring mat ai n rai nga. Bai kahtap na hti yu, hti yu ga nga yang, Yaku a lam law law bai mu lu ai. Ndai daw kaba 27, kaji 11, 12 kaw hti yu ga nga yang, mayat tsun mat ai lam hte seng de na rawng ai hku rai nga, rawng ai. Dai kaw sha hkring mat ai n re shi a. 13, 14, 15, grau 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 na hti mat ga nga, Yaku a lam grau na shaman chyeju lu mat ai lam, grau na hpring tsup wa ai lam, shaman chyeju hkam la lu ai lam law law mu lu ai. Dai rai majaw, Yaku gaw, jahtum re gaw kanu gaw shi hpe tsun ai. Nye sha, anu tsun ai ga hpe hkap la rit, madat la u, hkap la u, madat la u, atsawm sha tsun ai. Yaku gaw kawa hpang de sa ai. Awa, maw ndai si mai sha rit, anu shadu jaw dat ai si mai re. Awa, anu le ngai hpe Esau ngu tsun shangun ai re. Awa, ngai gaw Yaku shi re yaw, awa. Rai tim, anu gaw ngai hpe Esau nga tsun shangun ai. Ngai hpe Yaku shi re. Yaku gaw dai hku tsun ai n rai nga, shi na myit kaw nga yang dai hku tsun mayu na re, Yaku gaw. Shi na myit kaw nga yang dai hku nan tsun mayu na re, Yaku gaw. Awa, anu tsun shangun ai majaw, anu gaw ndai jaw u nga tsun tinang, ndai la sa ai, ndai sha rit. Ngai gaw Yaku shi re, awa, Esau n re. Shi na myit kaw rawng ai gaw dai lam sha tsun na re, Yaku gaw. Rai timung, Chyum laika bai hti, bai hti, bai hti, bai kahtap hti yu, bai kahtap hti yu ga nga yang, Yaku gaw dai shara kaw sha hkring mat na, dai sha tsun ai n rai nga. Kanu bang ya ai ga hpe hkap la nna, Yaku gaw kawa hpang de sa ai. Kawa ra sharawng ai si mai hpe jaw ai. Ngai gaw Esau re nga tsun ai. Ngai gaw Esau re da. Jahtum e, Yaku gaw hpa baw hkam la lu ai. Kaba dik ai shaman chyeju hkam la lu ai. Manu dan dik ai shaman chyeju hkam la lu ai. Karai Kasang chyeju jaw ai shaman chyeju mu lu ai, hkam la lu ai. Dai majaw shi a myit hta rawng ai hpe shi gaw tsun ai n re. Shi a myit hta nga yang n kaja ai sha rawng na re, Yaku a myit kata hta. Rai tim, Yaku a myit kata hta bang ya ai gaw kadai re i nga yang, kanu rai nga. Kanu Rebekah gaw bang ya ai. Ma, Yaku, nang hkam la na, nang kaw du wa na dagam dala mahkra, ngai hkam la na. Kanu a ga, kanu a ga gaw Yaku a myit kata gaw yawng rawng mat ai. Yawng rawng mat ai a marang e Yaku gaw dai hpe sha bai hpaw malang dan ai kawa na man hta. Kanu dai hku tsun u, ma dai hku tsun u nga hpe yawng Yaku gaw kawa na man hta yawng tsun dan ai. Rai tim, shi na myit hta rawng ai gaw amyu mi, rai tim, kanu tsun shangun ai gaw lama mi. Shi hkam sha taw nga ai hpe tsun mat ai n rai nga. Kanu tsun shangun ai hpe tsun dat ai shaloi, shaman chyeju lu la ai. Kaba dik ai shaman chyeju hkam la lu ai. Dai rai majaw, bai anhte Chyum laika hti mat sai. Anhte ni hpe mung Karai Kasang la ai lani mi gaw du wa na re. Karai Kasang shaga ai lani mi gaw anhte ni hkrum na ni re. Anhte ni hpe shaga la ai aten lani mi gaw nga na re. Anhte hpe shaga la mat ai shaloi, dai loi anhte ni gaw Karai Kasang na man kaw du mat ai, du mat sai. Dai aten hta anhte ni gaw hpa baw tsun na kun? Yaku gaw shi tsun na nga ai. Kanu gaw yawng sharin ya ai. Kanu yawng tsun dan ai, kanu yawng sharin ya dai hpe Yaku gaw ngai hpang ai kawa hpe tsun dan dat ai. Dai shaloi shaman chyeju kaba kaba hkam la lu ai Yaku gaw. Anhte ni hpe mung Karai Kasang gaw lani mi na aten hta shaga mat na re, woi la na re, dai aten hta anhte hpa baw tsun na kun? Anhte ni tsun mayu gaw, aw, ngai gaw ndai nawku hpung hta ndai hku galaw tawn da ai, ndai hku shang lawm ai, ndai hku shachyen shaja tawn da ai, ndai hku ngai sasana hta tsap hkawm ai, ndai sasana hta ngai ndai hku shang lawm ai, ndai hku jaw bang ai, ndai hku karim madi shadaw ai, ndai hku ap nawng ai, dai tsun ra na kun? Dai tsun na kun? Dai tsun na nga yang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe gara hku mung shaman chyeju n mai jaw ai. grau na hpring tsup ai shaman chyeju n lu la ai dai hte anhte ni gaw. Dai majaw anhte ni gaw lani mi na aten hta Karai Kasang anhte hpe shaga la ai shaloi, Karai Kasang anhte hpe shaga la ai shaloi, anhte ni gaw gara hku tsun na, dinghpring ai lam hpe shawng nnan anhte ni gaw tsun ra na re. Moi lai wa sai, 10 ning lara maga de ngai mung, ya ndai Gunyu Nawku Hpung hte n hkrum ai shaloi, ngai mung ndai makam masham hte seng tina gai tsap ai wa rai nga, shang lawm ai wa rai nga. Rai timung, ndai lai wa sai 10 ning lara maga de nga yang, ndai Gunyu Nawku Hpung hte hkrum na marang gaw, ngai mung machyi kaba hkrum tina, tsi rung kaba de du mat ai. Dai kaw du mat ai shaloi ngai mung si na hpe grai hkrit ai. Lama na, shata mi jan tsi tsi hkrum ra, tsi tsi hkam la ra, rai timung mai sai wa lam n nga ai. Mai sai wa lam n nga na, grau na, grau na machyi wa lam sha nga. Dai aten hta ngai si mat yang gara sa na, Karai Kasang ngai hpe ya ndai shara kaw na shaga la mat yang, ngai gara hku di na, hkrit ai lam grai pru wa, myit n pyaw lam grai law wa, hpa baw hpe grau hkrit ai i nga yang gaw, nye a myit masin kata hta hpa baw kap ai i nga, yubak mara kap ai, yubak mara nga taw nga ai. Dai hta ndai yubak mara nga taw nga ai rai yang gaw, ngai gaw gara hku ma sumsing mungdan de n lu shang ai. Htani htana asak, asak hkrung na lam de ngai n lu shang lawm, n lu shang wa ai, n lu shang ai. Dai majaw, si wa na hpe grai hkrit ai, si mat na hpe grai hkrit ai. Dai rai majaw, anhte ni gaw, lani mi gaw anhte hpe shaga la mat na re, ngu. Ya ndai anhte, Tanai myu kaw ma, myu a shinggan lera maga de nga yang ndai, gara hku ngu na ndai, masha lup ai shara nga ai. Lup wa, dai de nga yang mung, yu ga nga yang lam makau kaw na yawng mu ai, asak kaji ai ni mung lawm ai, asak kaba ai ni mung lawm ai, asak ram ai ni mung lawm ai. Ndai si hkrung si htan ngu gaw, asak kaba ai ni sha byin mai ai baw n rai nga, asak kaji ai ni n mai byin ai dai hku n rai nga, asak ram ai ni lawm ai zawn, asak n du shi ai, asak naw kaji ai ni mung lawm ai, n-gut gu sai, asak kaba sai ni mung lawm ai, dai hku mu lu ai. Dai rai majaw, anhte ni gaw gara aten hta Karai Kasang anhte hpe woi la mat na, shaga la mat na, anhte n chye re majaw, anhte hpe shaga la mat ai shaloi, anhte ni gaw hpa baw tsun na, ya anhte hkye hkrang la hkrum sai ngu ai ni gaw, anhte ni gaw, Yesu a marang e anhte ni gaw, dinghpring sai, san seng sai, yubak kaw na lawt sai ngu lam hpe tsun lu ai. Rai timung, lai wa sai ndai 10 ning lara maga de nga yang, ngai gaw dinghpring sai ngu mung n chye, san seng sai ngu mung n chye. Rai timung, hpa mi rai timung, anhte ndai Gunyu Nawku Hpung hte hkrum nna, Gunyu Nawku Hpung hte hkrum nna, Gunyu Nawku Hpung a mungga madat ai a marang e, dinghpring sai ngu ai hpe mu lu ai, san seng sai ngu hpe hkam la lu ai. Dai aten hta, hkye hkrang la ai lam ngu hpe chye na mat ai. Yubak kaw na lawt sai ngu lam hpe hkam la lu ai, chye na lu ai. Dai rai majaw, ya ngai hpe wa gara aten wa ai timung, Yesu Hkristu Karai Kasang gaw shaga mat wa ai timung, ngai gaw Karai Kasang kaw du wa ai shaloi tsun na lam gaw, Yesu a marang e yubak lawt ai, Yesu a marang e san seng ai, Yesu a marang e dinghpring sai ngu dai sha tsun na lam nga. Dai majaw, maya anhte Chyum laika hti mat wa sai. Ga madat ai gaw langai sha re. Dai ga madat ai gaw kadai i nga yang, Yesu. Kasha shingtai Yesu. Yesu ga madat ai a marang e, dinghpring ai lam lu la ai re, san seng ai lam lu la ai re. Ya ndai gaw Chyum laika hta tsun da, marai langai mi a madat mara ai lam majaw, langlak hpe dinghpring ai ni ngu shatai na maru ai. Marai langai mi madat mara ai a majaw, Karai Kasang a ga malu madat ai ngu ai gaw kadai sha i nga yang gaw, Yesu Hkristu sha re. Dai majaw, anhte ni gaw sumsing mungdan de du wa ai aten hta, Karai Kasang anhte hpe shaga la ai shaloi, anhte tsun ra na gaw langai sha nga ai. Yesu a marang e lawt ai yubak kaw na, Yesu a marang e dinghpring ai, Yesu a marang e san seng ai, Yesu a marang e chyoi pra ai ngu hpe anhte tsun na lam sha nga. Rai timung, ya nkau mi dinghpring sai, san seng sai, hkye hkrang la lam lu sai, Tinang a shakut shaja ai lam hpe law law tsun ai. Tinang a shachyen shaja tawn da ai lam hpe seng de na law law tsun ai. Dai hte seng de na tsun mayu ai ni law law nga, Yesu a marang e san seng wa sai nga tsun ai lam gaw n nga na, ngai ndaram shang lawm ai, ngai ndaram galaw wa ai, ndaram shakut wa ai, tsun na lam sha nga. Dai rai majaw, Yaku gaw shi a myit hta rawng ai hpe tsun ai n re. Yaku gaw hpa baw sha tsun ai? Kanu bang ya ai ga hpe sha tsun ai. Kanu bang ya ai ga hpe kawa hpe tsun ai aten hta, kawa gaw shi hpe grau nna shaman chyeju kaba law ai jaw ai. Dai zawn sha re, anhte ni mung lani mi na aten hta Karai Kasang anhte hpe shaga la shaloi, anhte ni tsun na lam gaw, Yesu a marang e san seng ai, Yesu a marang e dinghpring ai, Yesu a marang e chyoi pra ai, dai sha tsun na lam nga ai. Kaga a marang e dinghpring ai, san seng ai nga yang, dai gaw ajet n re ai, ajet n re. Ajet gaw Yesu a marang e sha dinghpring mai ai, Yesu a marang e sha san seng mai. Ya, anhte a hpung woi kaba rai nga, anhte a sara kaba mung, ya, Karai Kasang shaga la hkrum ai shata mi jan maga de rai mat wa sai. Dai rai majaw, ya, nu wa hpunau ni yawng a myit matsing hta mung, garen ai lam ni lama ma ra taw nga ai zawn nga hkam la na re, hkam sha na re, yawng a myit hta dai hku byin na re, nye a myit hta mung dai hku byin ai. Rai timung, anhte a myit kata hta kadai sak hkrung taw nga ai? Karai Kasang nchyang mayam, nu hpung kaba, sara kaba, nawku hpung hpe woi awn taw nga ai sara kaba gaw anhte a myit matsing hta rawng taw nga ai, shanu taw nga ai. Dai rai majaw, dai myit hpe hkam la nna anhte ni gaw sasana hta tsap nna, Karai Kasang ra sharawng ai magam bungli hta anhte ni gaw n-gun mi alu rai shang lawm na re, shang lawm ra na re. Karai Kasang nchyang mayam n nga mat ai rai timung, anhte a myit matsing hta Karai Kasang nchyang mayam rawng taw nga ai. Karai Kasang jaw bang tawn da ya Karai Kasang nchyang mayam rawng ai. Anhte ndai Kawng-yu nawku hpung hta na kaba dik ai sara ji U Su Hpak tsun tawn da hte maren ai. Anhte a sara kaba gaw si mat ai n re. Anhte a kraw kata hta rawng taw ai, anhte a myit matsing hta rawng taw ai, nga tsun ai. Dai rai majaw, anhte a myit matsing hta Yesu Hkristu rawng taw nga ai zawn, anhte na kata hta Karai Kasang nchyang mayam nga ai. Dai rai majaw, anhte ni gaw Karai Kasang nchyang mayam ra sharawng ai ndai sasana kaw shang tsap nna, nawku hpung hte rau Karai Kasang grau na chyeju jaw, Karai Kasang grau na bungli galaw ya na lam hpe anhte ni gaw hkam la na matu re. Dai majaw, anhte na myit kaw shanu taw nga re. Manu dan dik ai sasana hta shang tsap nna, shaman chyeju hpring ai hku na anhte lu sak hkrung na matu, anhte na myit kraw lawang kata hta shanu taw nga re. Dai majaw, hkye hkrang la hkrum sai ni gaw, Karai Kasang tsawra dik ai ni re, manu shadan dik ai ni re. Dai majaw, kasha shingtai hpe pyi jaw kau ngut sai, ra taw nga ai, ra mara mahkra hpe gaw Karai Kasang gaw anhte hpe n jaw na n re. Shi a kasha shingtai hpe pyi anhte hpe jaw kau ya ngut sai. Karai Kasang na man hta manu dan dik ai gaw hpa baw rai na rai? Ja gumhpraw kun? Sali wunli kun? Anhte mu lu ai arung arai ni kun? Mawdaw sunwang ni kun? Hkrit hkam ai gawknu nta ni kun? Dai n rai nga ai. Karai Kasang a kasha shingtai hpe pyi anhte hpe jaw ya ngut sai. Nga manga mahkra anhte hpe n jaw na Karai Kasang gaw tawn da na n re. Anhte gaw hkye hkrang la hkrum sai ni re majaw, Karai Kasang grau na chyeju jaw mayu ai majaw, grau na bungli galaw ya mayu ai majaw, anhte hpe Karai Kasang a kasha shingtai hpe anhte hpe jaw ya sai re. Dai ni anhte a kraw kata hta, Yaku a kata e kanu jaw bang ya ai, kanu jaw bang ya ai ga rawng taw nga ai zawn, ga sadi ga shaka rawng taw nga ai zawn, anhte a kraw kata hta mung Yesu rawng ai zawn, anhte a hpung woi kaba, sara kaba nga ai asak hkrung ai. Dai majaw, grau na anhte ni gaw sasana hta grau na shamu shamawt lu na matu, grau na ninggam kaba kaba anhte ni hkawm lu na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw mayu ai majaw, anhte hpe hkye hkrang la ai re. Daram mi hku na mungga n-gun la ai hku re, grai chyeju kaba sai yawng hpe. Dai jang gaw anhte kyu hpyi na, hpungdim ga, kyu hpyi la ga. San seng chyoi pra ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa chyeju hpe shakawn nngai. Madu Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa man hta n chye n gaw n shawp ai ni rai timung, nang wa gaw anhte ni hpe, nang wa tsawra dik ai kasha shingtai Yesu hpe jaw nna, htani htana asak hpe mung anhte hpe jaw nna, dinghpring san seng ai sumsing mungdan hta shang lu na ahkaw ahkang mung nang wa chyeju jaw ai re majaw chyeju dum ai. Dai na de anhte ni ndai mungga hpe anhte ni hkam la shaloi, Yakup gaw shi tsun mayu ai law law nga ai rai timung, kanu jaw bang ya ai ga hpe hkam la nna kawa hpang de sa ai shaloi, grau nna n hpaw n ya shaman chyeju hkam la ai zawn, ya ndai gaw mungga hkam la nga ai, nawku hpung hta hkan nang nga ai nu wa hpunau ni kaji kaba yawng a ntsa hta rai timung, tinang tsun mayu ai hpe tsun ai n re sha, Karai Kasang nchyang mayam kaw na hkrat wa ai, Karai Kasang kaw na hkrat wa ai, asak hkrung ai mungga hpe tsun nna, hkam la nna, grau na Madu wa ra sharawng ai sasana hta shang tsap nna, Madu wa chyeju jaw ai, n hpaw n ya shaman chyeju jaw ai hpe hkam la lu ai ni byin tai wa na matu nang wa chyeju jaw ya rit. Ndai Jinghpaw lamang hpe mung grau nna, grau nna, nang wa ra sharawng hku jai lang ya rit, nang wa akyu jashawn ya rit. Ndai ahkying aten hta shang lawm nga nu wa hpunau ni yawng a ntsa hta mung, sumhtum ai shaman chyeju hkam la lu na ahkaw ahkang nang wa chyeju jaw ya rit. Ndai ahkying aten hpe dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang gang let ap nawng let kru a pyi sa dum Karai Kasang anhte wa e. Amen. Shang lawm ai yawng hpe grai chyeju kaba sai.